M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni mmawa wa lero lachinayi pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tiyeni tipempherere limodzi. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto, mutu 3 ndime ya 15 mpaka mutu 4 ndime ya 1 kudzapitiriza ndi ndime ya 3 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Esther Kalilani kuchokera ku Dzundu Catholic Church, St. Kizito Lisungwi Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amtengo wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu 5 ndime ya 20 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Weremo, achipani cha Common Missionaries, kuchokera ku St. Kizito Lisungwi Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto. Abale, mpaka lero lino nthawi zonse akamawerenga malamulo a Mose, chophimba chija chimaphimbabe mitima yawo. Koma munthu akatembenukira kwa Ambuye, chophimbacho chimachotsedwa. Tsono tikamati Ambuye, tikunena Mzimu Woyera. Ndipo kumene kuli Mzimu wa Ambuye kuli ufulu. Tonsefe opanda chophimba nkhope yathu timaonetsa ulemerero wa Ambuye. Monsemo Ambuye amene ali Mzimu amatisandutsa kuti tifanefane naye, ndipo kukhala nawo ulemerero wake mochulukirachulukira. Mulungu mwachifundo chake adatipatsa ntchitoyi. N'chifukwa chake sititaya mitima. Koma ngakhale uthenga wabwino umene timalalika uli ophimbika, ngophimbika kwa okhawo amene akutayika. Iwowa sakhulupirira, popeza kuti Satana, amene ali mulungu wa dziko lino lapansi, adachititsa khungu maganizo awo, kuopa kuti angaone kuwala kwa uthenga wabwino. Kuwalako kumaonetsa ulemerero wa Khristu. Ndipo mwa Iyeyu Mulungu mwini amaoneka. Motero polalika sitidzalalika tokha, koma timalalika Yesu Khristu, kuti ndiye Ambuye. Ife ndife atumiki anu chabe chifukwa cha Yesuyo. Paja ndi Mulungu amene adati kuwala kuunike kuchokera mu mdima. Mulungu yemweyo ndiye adatiunikiranso m'mitima mwathu, kuti anthu adziwe ulemerero wa Mulungu umene ukuwala pa nkhope ya Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tiwerenga uthenga wa Mateyo mutu wa 5 ndime ya 20 kulekera 26. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, N'chifukwa chake ndikukuwuzani kuti
ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo ndi kwa Afarisi, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usaphe. Aliyense wopha anzake adzayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti aliyense wopsera mtima m'bale wake adzayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Aliyense wonena anzake kuti wopanda pake iwe adzayenera kuzengedwa ku bwalo la kumwamba. Ndipo aliyense wonena anzake kuti chitsiru adzayenera kuponyedwa ku moto wa ku Jehena. N'chifukwa chake, ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo nkukumbukira kuti nzako wina ali nawe kanthu, siya chopereka chakocho kuguwa komweko, ndipo pita kaye wakayambe wayanjana ndi nzakoyo. Pambuyo pake ndiye ubwere udzapereka chopereka chako chija. Uziyanjana msanga ndi nzako wa mlandu mukali pa njira yopita ku bwalo la milandu, kuopa kuti angakupereke kwa woweruza, woweruzayo angakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakuponye mndende. Ndithu ndikunenetsa kuti sudzatulukamo mpaka utalipira zonse. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikumva Ambuye Yesu akutiwuza kuti ngati tikufuna tikalowe mu ufumu wakumwamba, akutipatsa gulu la anthu amene tikuyenera kuchita nawo mpikisano, amene tikuyenera kuwawina, amene tikuyenera kuwapambana. Akutero kuti n'chifukwa chake ndikukuwuzani kuti ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Ndiye gulu limene tikuyenera kumachita nalo mpikisano nkumalipambana pa moyo wathu wa Chikhristu ndiye Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo. Kodi Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo anali anthu otani, ndipo lero ndi anthu otani? Mwachidule, Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo anali anthu amene iwowo chimene chimawakwanira ndiye kuti ndi chiphamaso. Zooneka kwa anthu zimenezo zimapatsa chimwemwe. Zooneka kwa anthu zimenezo zimene zimapatsa mphamvu. Bola anthu aone chimene ifeyo tikufuna kuti iwowo adziwe, koma mkati mwawo munali zinthu zosiyana kwambiri. Bola anthu angoona kuti ife timatsatira, koma asali chimenecho. Bola anthu angodziwa kuti ifeyo tazilankhula, koma iwowo asakutsatira. Amenewo ndi Afarisi a nthawi ya Ambuye Yesu, amenewo ndi aphunzitsi amalamulo a nthawi ya Ambuye Yesu, amene amadziwa kuwerenga malamulo aja, amadziwa kupereka mathesis, madiscourse amalamulo, koma pansi pa mtima akudziwa kuti iyi ndi nyale, ife sititsatira, ife sitimanganawo, zongopangira anthu ena. Ndipo amasenzetsa anthu katundu olemera, iwowo olokungothandiza pang'ono kuti mwina asenze nawo athandizire, samathandiza. Ndi Ambuye Yesu akupereka chenjezo kwa inu ndi ine kuti Afarisi awawa, aphunzitsi amalamulo awawa, achiphamaso awawa, amene amangoyatsa nyale ndithu yophera wemba, ifeyo tisakopere makhalidwe yawo, tikuyenera kuwapambana. Kuwapambana akunena Ambuye Yesu apa sikutanthauza kuti ngati iwowo amachita chiphamaso times 2, ifeyo tizipanga chiphamaso times 4. Ngati iwowo amangonena pakamwa masentence 4, ife tizinena masentence 8. Ayi. Kupambana kwake ndi kwakuti ifeyo tipange direction yosiyana ndi Afarisi. Ngati iwowo amangolankhula, ifeyo chabwino titha kulankhula koma tizichite. Ngati iwowo amangoonetsera yophera wemba, ifeyo tikaonetsa inde chikhale chomwecho mkati mwa mitima yathu, tichitsimikize mkati mwa Chikhristu chathu, chimene chocho tichifere mkati mwa maganizo athu, mphamvu zathu zonse ndi nzeru zathu zonse. Tikatero ndi kuti tikuwaposa, tikuwapambana Afarisi amenewa. Chifukwa kwambiri tu paja timanena kuti si zonse zonyezimira zimene zili golide. Iwowa anali apamwamba, kuti tingolowa mkati ndeti amapezamo zinthu zosakhala bwino. Kodi Afarisi amenewawa, ifeyo mwa ifeyo amene Afarisi ali mkati mwathu, chifukwa kwambiri si Afarisi amene ali kunja kwa thupi lathu, si Afarisi amene ali kunja kwa mphakati wathu, si Afarisi amene ali kunja kaya ndi kwa gulu lathu,
kwa chipani chathu cha mumpingo. Mfarisi ndi mphunzitsi wa malamulo weniweni amene tipikisane naye ndi amene ali mu mtima mwanga, ndi amene ndimamunyamula, ndi amene ndimamuonetsa kwa anthu kuti ameneyo timpitirire, ameneyo timupondereze kuti asakhale munthu kapena maganizo amene angofuna kuti anthu atiwombere m'manja, asakhale munthu amene akufuna anthu angoona kuti izozo amazitsata, koma tikhale anthu amene zimene talankhula zikhale zenizeni zimene tingakwanitse, tikhale anthu amene tikuonetsa kuti izi zimene tazionetsazi ndi zimene tili ifeyo, osati yongophera wemba. N'chifukwa chake uthenga uja ukugwirizana kwambiri ndi mawu amenewa akuti ngati mwanyamula mphatso mukupita kuguwa mwapereka za kunsembe, inuyo ndi mami mwanyamula kreti mukapereka kunsembe, koma mwazindikira kuti tupangachi mchiphamaso usiku tinakutumulana sitinapepesane, ati kreti yanu ija ibwerere ndi mukane kuti kodi akazanga tinalakwitsa pati, kodi ananga tinalakwitsa pati. Mukatero mukakhululukirana mukapanga mtendere, nyamulani kreti ija kenaka mutsire nsembe. Akuti Mulungu nsembe imeneyo amatani amalandira. Koma zimene tikupanga masiku ano kwambiri ndedi ndi chiphamaso. Tiona machali chambiri akati zakunsembe mphatso aperekere ndi mphakatuka kapena gulu ili chinzera apo ndi apo, kuona panzere pomwepo pali anthu amene salankhulana. Ndiponso malo moti akhalire mbali imodzi, malo amodzi afole azipita, wina amachoka akakhala kumbuyo, ifoti pali mdani wake. Inde pali mdani wako, koma tikupita kuguwatu, tikupita kwa Mulungutu, tikupita kuti ukatsira nsembetu kuti Ambuye ayilandire. Zimene zoti makhazo kuti mwina sitinazimvetse, zimene zoti makhazo kuti mwina sitikudziwa tanthauzo lake. Bola anthu aona kuti tavala masuti tikukavina taperekera bwino. Chimene ife chimatisangalatsa nthawi zambiri chimakhala chimene chokuti ansembe aona kuti lero tapereka bwino, ansembe wiki imeneyi adya bwino. Zoti ifeyo kumphakati kwathu tinasiya kalekaleso kupita sitiyanjana nawo, timezo tilibe nazo ntchito. Zakuti ifeyo ndi mayi kunyumba sitimayankhulana, mwina sopanopa sitimagona lumu imodzi, wina agona pa balaza, wina agona pa denga, zimenezo ifeyo simbali yathu zilikhudza. Bola tikuchongetsa kuchalichi, bola tili audindo, bola tili achamani, bola tili achalede. Chimenecho chimene chimatikwanira, ayi ndithu ambwesa kuti ayi tikuyenera kupitirira pa chimene zonso. Ngati tili mkanthu ndi wina amene timacheza naye, ngati tili mkanthu ngakhale ndi wansembe nzanga amene ndikugwira naye ntchito pa balishi, tikuyenera muzo kuti ambwana tabwera timalakwitsa pati, pepa ndinalakwitsa, kuvomera kuti iya inenso mbali yanga ndinalakwitsa. Chifukwa china chimene chimatilepheretsa kuti tiyanjane ndi anzathu ndeti mangoona vuto mwanzathuyo, olakwitsa ndi nzathuyo, olakwitsa ndi mamuna wathu yekhaekha, olakwitsa ndi mkazi wathu yekhaekha, olakwitsa ndi anthu amene tikuwatumikira kumphakati. Ifenso timakhala ndi mbali yathu. Ngati ndithu pakati pa anthu awiri pali kusemphana, pakati pa mabungwe pali kusemphana, ndithu aliyense amakhala ndi mbali yake. Zimangosiyana kuti mwina mbali ina yachita kwakukulu, mbali ina kochepa. Tikayamba ifeyo kuti Ambuye tikufuna ifeyo tiyanjane, tisanayambe kuometsera Chikhristu chathu, ngakhale tichita kambali kochepa, tidzaona kuti kudzamuphwekera nzathuja ngakhale adala kwambiri ndiyeyo kuti abwenze maganizo, abwenze magiya, ayanjanenso ndi ife. Akutero tu kuti ndipo aliyense wonena nzake kuti chitsiru adzenera kuponyedwa ku moto wa ku Jahena. N'chifukwa chake ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo nkukumbukira kuti nzako wina ali nawe mkanthu, siya chopereka chakocho kuguwa kumweko, ndipo pita kayambe wanjana naye nzakeyo. Abale anga okondeka, tisanafike pamaso pa Mulungu tizidziunguza, tisanafike pa guwa loyerayera, pa Holy of Holies, tizikhala tadzisesasesa. Chifukwa mwina tusizikusinda nyengo zathu, mwina moyo wathu sikusinda chifukwa chakuti chiphamaso chatilowerera. Bola timapemphera, bola ndakwaniritsa lamulo, bola ndinavala uniformu, bola ansembe wanandiona, bola mphakati wathu tathana nazo. Tikangoti tizilekesera pamene poti bola chakuti chachitika, ndekuti ndafarisi ajatu ndi draw game tu. Ambuye Yesu safuna zoti ife tikhale draw game ndafarisi. Afuna ife afarisi ajetiza achinya 5-0, 10-0, 20-0, 100-0. Koma ikakhala draw game ndafarisi, ndete akangotika mphiko modzi kana katika vutika ku Jahena. Ndete tikakatero ndekuti ubatizo uja taunonga, ulimbitso uja taunonga, ukalistia uja timalandira uja taunonga.
tisakhale anthu ononga zaulere zimene ena akuzisowa yayi. Ngati kukhulupirika kwathu kupambana Afarisi, tsopano titha kukalowa. Afarisi tachinye 2-0, chiphamaso tichichinye 3-0, kaya kuba tikuchinye 4-0. Tikhale anthu osangophera wemba, akhristu amene tikuchitsimikiza muzochita zathu, muzimene timalankhula, muzimene timaonetsa kunja, tikhale zomwezo mkati mwathu. Amen.